Alors, per començar, vos vòli just mostrar aquel imatge, qu'es un imatge de presentacion qu'aviá utilizat lo govèrn galés dau País de Galas, donc, en 2019, donc, recentament, per presentar un plan ambiciós per afortir la posicion de la lenga galesa d'aquí 30 ans, en 2050. S'agís per lo govèrn galés d'arribar a 1 milion de locutors de la lenga en aqueu moment. De fach, son ja 800 000 locutors, segon lo darrièr recensament de 2021. Mas çò que me semblèt pron estranh, quora veguèri aqueu plan de 2019, es lo fach qu'èra completament desconnectat d'un costat de la realitat mondiala e de l'autre de questions climaticas e environamentalas, que avèm ausit, te cal pegar un pauc mai lo micro. Semblarà puslèu aquò caure. Donc, desconnectat de condicions climaticas, en qué sèrve de fach de planificar 1 milion de locutors dins un monde qu'existirà pas mai? Que i a encara una planeta, probable, mai en tot cas, lo monde que viurem d'aquí 30 ans semblarà pugir, o pas gaire, an aqueu en que vivèm ara. La question de la lenga pòu donc semblar segondari dins aqueu contèxte, e sembla legitim de se demandar si finalament la question occitana es pas venguda un passatemps desconnectat de grandas questions de nòstre temps. Pasmens, es justament pas aquel argument que vòli desvolopar, au contrari. Me sembla que la question de la lenga es centrala dins l'istòria que si contam coma umans, e es centrala dins l'istòria que se contan lis umans que vivon dins aqueu parçan dau planeta qu'anomenam, perdon, Occitània. Pasmens, belèu que l'istòria que conta lo moviment occitan despuei quasi dos sègles es pus adaptada au mond, au moment que vivèm, mas li tornarem a la fin d'aquesta presentacion. Per i arribar, me faudrà parlar de lenga, de politica, de politica lingüistica, per finalament parlar de raconte o d'istòria per nòstre temps. Una mena de memòria e raconte per lo sègle 21, d'un cèrte biais. E, coma vos disiáu, aquela comunicacion es basada sus una seria d'articles, de cronicas qu'aviáu fach per Aquò d'Aquí fai dos ans ara. Alors, començarai per la question de lenga e militantisme. Alors, començarai amb la lenga, de fach. Sabètz, vesètz dins quin estat es, ups, perdon, dins quin estat es la lenga d'aqueste pas. Fai 20 ans, me soveni que se podiá anar onte que siegue en Provença e se trobava de monde amb qui parlar l'occitan. Ara es quasi impossible e dins mon experiéncia, mai que mai en Droma, lo darrièr còp qu'anèri dins un vilatge qu'aviá costuma de i anar, trobèri una persona qu'encara sabiá la lenga e que, sai pas s'es encara viva, aviá 98 ans fai dos ans. Mets le micro plus près. Ah, mais oui, alors, siáu pas acostumat. Vaquí, donc, vau pas aquí, donc, sabètz tanben l'estat dau moviment occitan, e mai i aguèsse un ofici public de la lenga ara, dins au mens una partida dau domeni lingüistic. Parlarai pas aquí nimai de la question de la transmission, nimai de questions escolaras, que son d'autres questions. Donc, s'agís mai que mai per ieu de me demandar çò que ne volèm far de la lenga, amb qui e per qui. Sabèm que l'occitanisme a pas agut la capacitat de convéncer la massa dei locutors de la lenga entre la fin dau sègle 19en e la fin dau sègle 20en. Èran de desenats de milions fai un sègle, lei locutors de l'occitan, e a sa mòrt laissèron un espaci qu'es ara majament francofòn. Per o dire autrament, lo moviment occitan a pas sachut parlar ai locutors de la lenga que volián defendre. Podèm malaisidament, ara, coma militant occitan, pretendre a la representativitat d'un pòble occitan. E mai ara, podèm manco pus dire, coma se disiá dins lis annadas 70, que parlam au nom d'un pòble que sa votz es pas ausida, bòrd que ara sa votz es majament francesa, e un francés cada jorn mai estandard, a mai d'aquò. Donc, la revendicacion que s'ausigue una votz mespresada sembla darrier nautre, largament, e mai se dins quauque luòc la lenga es encara relativament viva. Donc, se pòt vertadièrament demandar de qu'avèm de dire un còp de mai encuei. Me diretz belèu que çò qu'avèm de dire es simple. Ups, perdon. Volèm per la lenga occitana una reconeissença publica, politica, escolara, per sei locutors lo dret de l'emplegar coma vòlon dins l'espaci public. Mai perqué ne'n faire? E cu siam nautres que volèm aquesta politica? Mai d'aquò, i a tot un fum de problèmas que es dificil de mau demandar, revendicar una reconeissença per, es de mau dire que siam minoritari, mentre que siam quasi toti blancs, aver de posicions pron asseguradas dins la societat, e donc es dificil de se dire minorizat, mentre que, a mai d'aquò, nòstra lenga en toti quasi aquí es lo francés, nòstra lenga primièra es lo francés. Donc, vaquí un pauc pausar la question dau militantisme. Aquela question es fòrça trabalhada en sociologia e vòli parlar aquí rapidament d'un tèxte, partir aumens d'un tèxte pron ancian, ja una entrevista de Pierre Bourdieu de 1978, pareissuda dins Questions de sociologia, en 1984. Per Bourdieu, les militants sont des porte-voix, de monde capable de traduire les pensaments individuaus en enjòc collectiu. Lo militantisme, per Bourdieu, deu transformar l'aventura personala, individuala, per exemple, siáu licenciat, en un cas particular d'un rapòrt sociau mai generau, siáu licenciat perque, etcetèra. Donc, lo dangièr aquí seriá d'embarrar li personas dins de concèptes que li levèsson la capacitat de comprene e d'escriure son istòria pròpria, es a dire li despossedir un còp de mai. Bourdieu escriu que lo passatge d'un estat individuau a un estat collectiu passa per una conceptualizacion que son dangièr seriá aqueu de la formula tota facha, clavada, diriam belèu vuei, d'elements de lengatge. Donc, coma prepausar per nautrei, prepausar d'aisinas de reflexion, d'emancipacion e a l'encòp d'elements que permeton de pensar lo monde onte vivèm. Coma, citacion encara, preparar a la critica e pas solament a l'adesion. E donc tanben donar non solament a la lenga occitana, mai tanben ais idèias de l'occitanisme una pertinéncia dins la societat occitana, tant coma au dintre dau moviment occitan. Coma balhar l'enveja de ligar un rapòrt individuau e collectiu au monde amb una practica lingüistica, aquela de la lenga occitana. Precisament, çò me sembla, cau començar per reprene aqueu trabalh critic que faguèt l'occitanisme, en particular a l'entorn de Robèrt Lafont e de sei collègas e amics, un moviment de lenga minoritària que me sembla unic en Euròpa per la qualitat de sei trabalhs intellectuaus que prepausèt. Vau donc legir les pensaires de l'occitanisme des annadas 70, legir tanben de pensaires dau monde d'encuei, pensi per exemple a Bruno Latour, que ne'n tornarai parlar. E aqueu trabalh critic es un trabalh sus li concèptes, autant que coma sus la realitat dau monde, un trabalh tanben sus lo lengatge per dire lo monde. E èra un pauc l'idèia que faguèt que prepausèri aqueli cronicas a Aquò d'aquí, mi semblava interessant de tornar sus lo trabalh des annadas 70 e 80 de Robèrt Lafont en particular, que largament es estat un pauc oblidat, me sembla, e comprés a l'universitat. Alors, donc s'agís ara de passar a la question dau monde e dau sòu, le sol, aquí, e pas le solelh. Donc, lo monde, coma disiá Teyrie totescàs, es tau coma es, mai tanben es tau coma lo disiam, coma lo disèm. E la question aquí ven de qué ne'n volèm dire justament. Coma faire per pas laissar lo poder francés neoliberau decidir de çò qu'es la realitat? Macron èra fòrt en 2017 per dire la realitat es aquò, es aquò, es aquò. Donc, se sona en lingüistica la produccion de çò qu'es la realitat per l'impausicion d'un discors sus la realitat. Donc, aquesta realitat que nos es impausada, que sembla mai e mai una vidassa, un monde tristàs, que s'es a s'esvanir sota la guèrra a mòrt que li fa lo capitau, per parafrasar Mistral, e un monde que nòsteis enfants li podràn pus alenar, un monde onte lo vivent i es considerat coma ren mai que un ensems de ressorsas. Donc, qu'avèm a dire d'aquò coma ciutadan, mai tanben coma occitanista? E donc, es pas lo premier còp que se pausa aquesta question. Assajèron de ligar les questions ecologiques e occitanistas, aqueli de Gardam la Tèrra, dins les annadas 2000, vos rementatz segurament d'aquò. Lo site de l'associacion existe encara, mai es malastrosament com un biais de remontar dins lo temps d'internet, amb un site qu'es pas estat actualizat despuei 2009. Fuguèt pasmens una tentativa dei bèlas de ligar una reflexion sus lo politic, lo culturau, la tèrra, lo lieu e l'avenir. Lei temps an cambiat despuei 2009 e la question de la tèrra, e non pas aquela dau terraire, una question qu'es mòrta, me sembla, despuei 80 ans au mens, donc pas la question dau terraire, mai belèu la question dau lieu, dau sòu, du sol, coma o ditz Bruno Latour dins Où atterrir, es ara centrala. Just un exemple, lo vin que se fai en Provença ara es de mai en mai fòrt e s'es pas emplenat de pesticides e de produchs quimics per lo contrarotlar, donc, enfin, d'aquí 70 ans serà probablament malaisit de ne'n produrre dins una tèrra que serà belèu un desèrt, en tot cas, se non d'en pertot, au mens dins quauque luòc. E donc, es belèu aquí, dins la question dau lieu, dau territòri, que se pòu pensar l'articulacion entre lo politic, lo culturau, lo terrèstre, de tèrmes que tradicionalament èran desseparats, e de distinccions que belèu foncionavan dins les annadas 70, mai que ara son rendudas irrelevantas per lo sorgiment d'aqueu moment que sonam de mai en mai l'antropocèn, es a dire una èra geologica marcada per l'influéncia deis umans sus lo climat, mai tanben sus lei cochas sedimentalas, sai pas coma se ditz, que ara començam de veire dins la geologia, veire de plastic que comença de s'amolonar amé lo demai. Donc, qu'avèm de dire un còp de mai, donc, nautres qu'avèm dau luòc, dau sòu, una coneissença prefonda e intima. Qu'avèm de dire en lenga nòstra? Quin messatge pòt porgir una reflexion originala de 200 ans, quasi, una reflexion que dins sa forma intellectuala es pas nacionalista, au contra de fòrça autrei moviments de lenga minorizada, mai que pensa la tèrra e lo monde? S'agís pas, un còp de mai, dins aquesta comunicacion, de porgir de responsas, e mai puslèu de pausar de questions. Donc, me fau ara tornar au politic e au culturau e a l'impossibilitat de desseparar lei dos dins lo monde que ven. Es a la condicion de pensar, de tornar pensar aquel liam entre sòu, practica politica, practica culturala, practica lengatgièra que l'occitanisme gardarà, me sembla, sa pertinéncia coma projècte collectiu e pas solament coma passatemps. Aviáu una fotò aquí de Bruno Latour. Bon, me soveni pus perqué. Mai tornarem sus Bruno Latour dins un moment. Avèm donc fins ara pausat la question dau militantisme, de son ròtle, de seis amiras, de sei questions, de nòstei questions, de son avenir e tanben de l'avenir de la lenga dins un monde cada jorn mai occitanizat. Lo moviment occitan a sachut cambiar per se renovelar long dau sègle vinten. E donc, coma disiá, dins aqueste monde dau cambiament climatic, la question dau luec, dau territòri, dau sòu i es pron importanta per que nautrei aguessiam quauquarren de dire. Mai aquò significa quauquarren de precís, e aquí fai, coma se ditz, fai resson a çò que disiás, Patrick, es a dire que fau faire de politica. I escaparem pas. Nos cau repolitizar, anar a l'encontre de la volontat de l'occitanisme deis annadas 80, de desseparar, d'una part de l'occitanisme, en tot cas, de desseparar cultura e politica. Qu'aquela desseparacion mena drech a la depolitizacion dei nòvas generacions militantas, tau coma l'avèm estudiat dins un article amé Sarah Brennan, qu'aviam fach una enquèsta dau costat de Tolosa. E tornarai sus aquela question a la fin de la comunicacion. E donc, vòli argumentar que se l'occitanisme deu contunhar coma aure que coma un passatemps, pòt pus mantenir, donc, la distincion entre politic e culturau. Vesèm ben coma dins lo monde de uèi se pòdon pus de tot biais mantenir de distincion binària coma natura-cultura, sciéncia de la natura, sciéncia de la societat, coma, e vesèm ben coma lo fach de repensar lo monde a l'èra de l'antropocèn nos fai tornar pensar la question de qui ne'n fai partida o non, e pas solament en tèrmes d'uman, e pas solament en tèrmes d'uman, mas tanben d'uman e de non-uman, bèstia, planta, etcetèra. E tot aquò invalida lei dicotomias qu'aviam costum de pensar coma naturala, e donc tanben la question de la dicotomia entre politica e cultura. E se nos metèm tornamai a ligar politicament la lenga amé lo sòu, l'espaci, seis ocupants, ven de fach impossible de mantenir la desseparacion entre l'activitat culturala e l'activitat politica. La cultura es ren qu'un domeni artificialament destacat dau politic, e de fach, tota activitat culturala es politica, estent qu'implica de prepausicion e de chausida collectiva. Per o dire autrament, un occitanisme culturau dins nòstre monde de uèi es un hobby, un passatemps, e probable que n'a pus per longtemps. E probable que a ren de dire sus lo monde d'encuei. E donc, es temps, mi sembla, de tornar ocupar lo politic en massa. Evidentament, la question ara ven de qu'es lo politic, e un còp de mai, es que, coma, en qué pòt èstre politic l'occitanisme? Alors, per respondre a la question dau politic, me voudriá virar vers dos ensems de teoria. La primièra ven de, ai de slides qu'an sautat, o pas. Oh, vaquí, bon, vos voliá mostrar, non, se voliá que siáu anat, qu'ai mancat quauquarren. Vos voliá mostrar una fòto aquí, presa fai dos setmanas de Verdon, qu'es ben assecat, completament assecat, pron assecat. Per mostrar que Provença, que ieu aviáu sempre ausit l'idèia que d'aiga en Provença n'i a, n'i aurà, e ben, belèu que pas tant. E çò qu'es estranh e çò qu'es mes en avant es lo fach que les activitats toristicas belèu van pas, o les toristas aqueste estiu seràn pas tant bon temps que les autres annadas. Es belèu pas aquò lo mai important, enfin. Vaquí. E, oh, sus l'antropocèn, se vos interèssa, vos recomandi aqueu libre de Christophe Bonneuil e Jean-Baptiste Fressoz, L'événement anthropocène, qu'es fòrça clar e fòrça interessant per comprene coma ne siam arribats onte ne'n siam. Vaquí. E donc, n'arribam a la question de politica e de cultura. Vaquí, donc, lo premier ensems de teoria que voliáu convocar Ven de l'antropologia contemporanèa, e qu'assaja de repensar lo politic non pas solament coma la gestion de ressorsas qu'avèm, coma, donc, la gestion de ressorsas, es a dire la produccion de ressorsas e la distribucion, la circulacion de ressorsas, mai coma l'organizacion de relacions entre umans, mas tanben entre umans e non umans. Dins un article de 2013, l'antropològ Fabian Ali prepausa, per exemple, d'analisar, prepausa una analisi de son terren a l'entorn de la question d'una montanha au Peró. Aquí avètz la dicha montanha, Cerro Quilish en quechua, enfin, cerro en espanhòl e Quilish en quechua, e mòstra dins aqueste article coma de reconfiguracions ideologicas e ecologicas permeton de pensar aquela montanha qu'èra amenaçada per una entrepresa minièra americana, non coma un ensems de ressorsas que faliá esplechar, mai coma un èstre politic que permete de crear de liames nòus, de relacions nòvas entre ecologistas, indigenistas, la Glèisa catolica tanben, fòrça importanta dins aqueu relarg, mai tanben lo quite clergé des ancianas religions que subrevivon encara, e lei populacions localas. S'agís donc de capitar de pensar lo monde coma fa, de pus pensar lo monde coma fa de causas que son a nòstra disposicion e donc de pensar autrament. E avèm agut tendéncia de far, de pensar lo lengatge e lei lengas coma de ressorsas per la comunicacion, de causas qu'aviam o qu'aviam pas, ai aquesta lenga, l'ai pas. E donc de les aver o non nos permete de ierarquizar lo monde, es la question dau mercat lingüistic de Bourdieu que ne'n parlavi tot escàs. Donc, aver lo francés dins les annadas 1900 vos donava un avantatge sus aqueli que l'avián pas, e es largament coma aquò qu'avèm perdut la lenga. Donc, emb aquò, coma la montanha, 150 ans d'occitanisme an fach de l'occitan una entitat que pòu tanben mobilizar, que permete d'assemblatge, belèu, d'umans qu'existirián pas sens ela, e belèu d'umans e pas solament, coma veirem. E es dins aqueste liame que la dicha cultura es mai que mai politica. Recampa, e recampa a l'entorn de practicas d'identitat, tanben m'agrada pas tròp aqueste tèrme, au mens de practicas compartidas. E donc recampa a l'entorn, donc, d'aquesta lenga qu'es quauquarren qu'avèm en comun, qu'es un biais de viure l'espaci. Es un pauc la filosofia de Volèm Viure al País tanben, e mai se aquelei paraulas son, les podèm reprene, e mai se metèm pus la mema causa darrièr. La segonda teoria que voliáu convocar es aquela dau filosòf Jacques Rancière. Dins son libre Au bord du politique, explica que fau destriar tres nocions diferentas, distinctas, lo politic, la politica e la polícia. La polícia es la foncion generala deis Estats. Es l'organizacion, escriu, dei collectius e de ierarquia. Es la question de nòstre consentiment ad aquela organizacion e es lo manteniment de l'òrdre tanben. Es, se volètz, en gròs, çò que fai lo govèrn d'un biais generau. La politica, per Rancière, es l'opausat, es a dire que per eu es la demanda d'egalitat fàcia a la volontat de ierarquizacion de l'Estat. La politica, donc, es çò que nautres fasèm quora demandam l'oficialitat per l'occitan. Es, de fach, tanben çò que fasèm cada còp que durbèm la boca en occitan, estent l'estatut minorizat de la lenga. Lo politic, dins aquesta configuracion, es lo rescòntre entre la politica e la polícia. Es aqueu moment quora sorgís la politica e que s'acara a la situacion de fach. Es lo moment que disèm: vaquí lo monde que volèm e lo volèm perque portam quicòm d'especific. Aqueu quicòm que nos sariá especific es a debatre. E s'avèm ren d'especific de prepausar, es aquí que tombam dins lo hobby, lo passatemps, e que, bah, desapareisserem d'un biais finalament pro naturau. Mai donc, ieu siáu convençut qu'avèm quicòm de prepausar. E donc, es pas question de prepausar una autra forma de polícia, justament. L'idèia es d'èstre un pauc mai intelligent qu'aquò. E justament, sens aqueu pensament dau politic, siam condemnats a retombar dins una autra forma de polícia, que la politica lingüistica, dins son expression mai basica, es ren mai qu'aquò. La politica lingüistica es la volontat d'organizar lo biais que les autres an de parlar. En generau, perque nos conven pas coma les autres parlan. O çò que vòlon faire de sei lengas. Alors, perdon, s'es perdut quauquarren. Vaquí. Bon, vau tornar dins aquò dins un moment, coma que vague. Donc, nos fau tornar imaginar una societat que sariá occitana, es a nautres de metre çò que volèm darrièr, en qué sariá occitana, perqué sariá occitana, coma sariá religada a aquela practica lingüistica. Aquí me sembla una tòca interessanta, luènh dei logicas gestionàrias. E me sembla que li catastròfas actualas, que siegon virala, ecologica o autre, son lo biais per l'occitanisme de tornar pensar l'an 01 que cantava Martí, vos en sovenètz probable, e òp, vos voliáu passar un pichon moment per una pausa musicala. L'an 01 es arribat, nos cal tornar recomençar, lo vièlh solelh es amagat, mòrta la tèrra, mòrta la mar. E siam montats dins la montanha, avèm las baumas per ostal, un jorn inventarem l'araire dels 100 lops a la casa. E me soven d'una autra vida, d'imatges que doçament se'n van. Aquò s'apelava una vinha, aquò s'apelava un prat, aquò se disiá una vida. Vaquí. Donc, me sembla interessant, me pivèla aquela cançon perque fai resson au monde d'encuei, amé li mots, mai la realitat èra autra, evidentament, mai, enfin, me sembla que, bon, podèm justament nos inspirar d'aquela vida occitanista deis annadas 70 per pensar lo monde d'encuei, aquí. Alors, donc, avançam dins la comunicacion e avèm dit la necessitat, donc, de tornar au politic e, donc, siáu anat un pauc tròp lèu e, donc, vos disiáu, aqueu risque de tornar a la polícia. E aquela definicion classica, donc l'esfòrç volontari per influençar lo comportament deis autres a respècte de l'aquisicion d'una lenga, de son estructura o de l'allocacion foncionala dei domenis d'usatge d'aquela lenga, que fasèm d'aquela lenga, de fach, pausa li questions dau quau planifica qué, coma e per cu. Vesètz ben lo problèma qu'avèm de s'i acarar. Coma transformar justament una activitat de polícia en una activitat politica, en quicòm que permete d'emancipar e de repausar de questions per lo monde que ven. Una dei responsas es de demandar ais associacions de qué vòlon. E donc de passar, coma o fa majament l'Ofici Public de la Lenga Occitana, per de subvencions e projèctes deis associacions. Donc, prepausa de far un biais de foncionar per projècte, que donc es necessàriament limitat dins lo temps, avec aquí lo biais de pensar de quasi totes les institucions ara. Donc, un biais de foncionar per projècte qu'es limitat dins lo temps, e au finau, donc, s'agís puslèu de difusir un discors positiu sus la lenga per sa valorizacion d'aicí e d'ailà dins de projèctes sense coeréncia globala o amb pauc de coeréncia globala. Alors, valorizar es important, es tot segur, e cada associacion coneis ben son relarg, e mielhs que una institucion globala, segur. E m'aquò, una politica lingüistica tau coma la volèm se pòu pas resumir a un ensems de projèctes locaus. E aquí avançam sus la question de la pertinéncia de l'occitan per lo monde que ven. Dins l'estat ont es la lenga, es pas d'un discors de valorizacion de l'occitan qu'avèm besonh, mai d'un discors sus la societat, sus çò que fasèm collectivament, ensems, e coma lo fach de parlar occitan participa o non d'aquela logica de viure ensems. Es a dire qu'avèm besonh d'una mira sus lo temps long, lo contrari d'una vision per projècte, lo contrari de çò qu'avèm, qu'es ren que lo retrach d'un sistèma politic capitalista vengut estructuralament incapable de pensar collectivament quin avenir que siegue. Alors, pensar per projècte, me diretz, es un biais pron espandit, ont es vertadièrament lo problèma? Lo problèma es que lo projècte es un biais de pensar d'administrator. Ai ren contra les administrators, ne fau belèu, mai, enfin, pas au poder, de preferéncia. Es un biais de pensar de polícia e pas de politica. Lo projècte, per o dire d'un biais mai provocator, es la mòrt de la pensada. Es lo fantasma administratiu que tot se deu posquer quantificar, avalorar, e que tot deu aver un començament e una fin. Que se pòsque pensar en tèrmes d'objectiu complit après un an, dos ans, tres ans. Ben, imaginatz se Darwin o Marx avián degut pensar en tèrmes de projècte. Se me financiatz aquesta expedicion en Galapagos, d'aquí tres ans provarai que la vida es la consequéncia d'un projècte, d'un procès d'evolucion contunha. Es impossible de pensar coma aquò. Es la mòrt de l'universitat, tanben, aqueste pensament. Lo projècte, coma o escrivon Luc Boltanski e Ève Chiapello dins Lo novèl esprit dau capitalisme, un libre de 1999, donc data pas d'aièr, es una forma d'organizacion de relacions socialas. Es pas ren que un biais d'administrar l'argent public, es vertadièrament un biais de configurar çò qu'es la relacion sociala. Dans un monde réticulaire, escrivon, es a dire qu'es un monde de réseau, qui est plus un ensemble social cohérent. La vie sociale est faite d'une multiplication de rencontres et de connexions temporaires, mais réactivables, à des groupes divers, opérées à des distances sociales, professionnelles, géographiques, culturelles, éventuellement très grandes. Le projet est l'occasion et le prétexte de la connexion. Celui-ci rassemble temporairement des personnes très disparates et se présente comme un bout de réseau fortement activé pendant une période relativement courte, mais qui permet de forger des liens plus durables qui seront ensuite mis en sommeil tout en restant disponibles. Les projets permettent la production et l'accumulation dans un monde qui, s'il était purement connexionniste, ne connaîtrait que des flux sans que rien ne puisse se stabiliser, s'accumuler ou prendre forme. Ça, c'est le monde idéal des gestionnaires. Tout serait emporté dans le courant continu des frayages qui, étant donné leur capacité à faire communiquer tout avec tout, distribuent et dissolvent sans arrêt ce qui se prend en eux. Donc, vaquí, lo foncionar per projècte contribuís finalament, me sembla, a la mòrt non solament de la lenga, mas tanben dau moviment occitanista. Lo pensament per projècte es una forma, es un pensament fluid, individualista, fach per pas durar, orientat vèrs de profièchs economics, sense vision sus lo tèrme long. Valent a dire qu'es lo contrari aquí tanben dau politic, es lo contrari de çò que volèm per l'occitan. S'agís de metre en avant una causa e belèu una autra d'aquí dos ans, quand la primièra serà acabada o pas, se n'avèm nòstre confle d'emplir de demandas de subvencion. S'agís de crear de relacions e pas de liame, d'accions sens necessàriament de pensada, de teoria, de debat, d'engatjament vertadièr per una idèia, encara mens per una causa. I a una crida per projèctes, nos demandan, tè, que podriam prepausar aquí? O fasèm toti, siam obligats de pensar coma aquò. Donc, un pensament sense tòca, per o dire autrament, donc, es la mòrt de l'occitanisme, de tot militantisme. Vaquí, donc, perqué occitanisme culturau e occitanisme politic se deurián jamai desseparar, que la tòca que sonam cultural es avant que tot politica e que tombar dins la trapèla de la desseparacion es faire lo jòc dau managerialisme que veirem mai que lo profièch individualista. Alòr, onte ne'n siam? L'invèrs de la pensada per projècte es l'istòria, o leis istòrias. Pas simplament l'istòria dau passat, l'istòria passada, mai leis istòrias que se contan, que s'inventan per interpretar lo monde. D'istòrias sense fin, au contrari dei projèctes. E tornar inventar d'istòrias es mai que mai urgent dins un monde cada jorn mai dessenat, per son sens. Per reprene la formula de Donna Haraway, una filosòfa feminista americana, que venon de traduire de tèxtes qu'escriguèt recentament sus aquela question dins un libre titulat Habiter le monde, pardon, Habiter avec le trouble, publicat en 2019. L'enjòc dau monde actuau es de poblar nòstres imaginaris d'istòrias que duèrbon de brècas e escometon la fin dau monde. Una politica que siegue donc pas de polícia. Que podrián èstre aqueleis istòrias? En qué semblarián? Alòr, prepausi de partir de l'istòria que se conta lo moviment occitan despuei un sègle e mièg, quasi dos sègles, per veire coma se podriá articular amb d'autres. De visions, de versions d'aquesta istòria, n'i a un fum, mai dison mai o mens à peu près tota la mema causa. E vos citi aquí aquela de Robèrt Lafont, bòrd que ai perdut aquí. Aquela de Robèrt Lafont es aquí en francés, mai enfin es poetica. E vos la citi per la criticar puèi. Au début, au XIIe siècle, sur un terreau d'écriture latine cléricale, une floraison, pardon, subite. Une façon toute nouvelle de dire l'amour de l'homme pour la femme dans une langue laïque qui n'a pas encore été essayée dans l'expression littéraire. En trois quarts de siècle, les troubadours auront empli l'espace entre Loire, Èbre et Arno de strophes chantées dont le ton et le sens nous ravissent encore et nous interrogent. On se demande comment, en si peu de temps et dans une langue toute verte de jeunesse, ces poètes ont pu élaborer un art si raffiné que nous ne sommes pas bien assurés d'en tenir toutes les clés et ouvrir les abîmes du cœur passionné comme nous les découvrons à peine aujourd'hui. L'Europe a trouvé ses guides à chanter, tellement imités, jamais égalés, et ses maîtres à énoncer l'inédit en un beau langage. Ce n'est qu'une constatation, l'Europe des poètes est née occitane. Après quoi, des siècles sous le couvercle d'une occupation française par les armes et la langue, pardon, après quoi, des siècles sous le couvercle d'une occupation française par les armes et la langue. Mais la voix du Sud ne s'éteint jamais vraiment, l'écriture faufile le silence, sans cesse entre Provence et Gascogne, Limousin et Catalogne, la plume d'un fils du pays renoue, selon ses moyens, avec l'antique gloire, e coneissèm la seguida, lo Felibritge, l'occitanisme que va reviudar tot aquò, etcetèra. Donc, aquesta istòria es nòstra e la coneissètz totei. Mai per tan polida que siegue, es belèu pus una istòria per nòstre temps. Es una istòria per lo sègle vinten, per un temps que l'admiracion de son país, per pas dire lo nacionalisme, per pas dire nacionalisme, que Lafont èra pas nacionalista, èra una causa normala e esperada. Ara es, a mon vejaire, pus un discors pertinent, estent que nòstre problèma es lo planeta e segur lo país, bòrd que es a crebar, mai a crebar de set, de pollucion, de veituras e de vias que fèm per faire anar aquesta veitura. Lo país que vòu viure, per o dire autrament, es pus aqueu des annadas 70, o disiam totescàs, e viure vòu pus dire la mema causa. Lo país que vòu viure es ara pus una metafòra, e lo monde que ven es un monde de mòrt, de guèrra e de devastacion. Disi aquí çò que podètz pas dire de totescàs. Alors, ai ja parlat totescàs dau libre de Bruno Latour, Où atterrir, libre de 2019, que fai l'ipotèsi que siam dins un monde que ni lo glòbe dei mondializators ni lo terraire dei nacionalistas fa sens. La vision mondialista a mostrat que menava a la foliá destruseira capitalista. La vision nacionalista a la foliá murtrièra que sabèm e que cada jorn mai torna ganhar de terren, mai que mai en Occitània e a l'entorn d'onte siam ara. O avèm vist recentament dins les eleccions. Per Latour, fau imaginar aure. Parla, eu, de terrèstre. Vau çò que vau. Lo terrèstre es ni la primièra opcion, lo glòbe dei mondializators, ni lo terraire dei nacionalistas. Es pas l'environament nimai. Es tot e ren de tot aquò en meme temps, mai dotat d'una agentivitat. C'est-à-dire que es actiu, lo monde ven actiu, es pus quicòm qu'es a l'exterior des umans e des individús, es aure. Lo nòstre de terrèstre es tanben puplat de trèvas. Es format de trèvas e de monstres. Les trèvas son aquelei des espècias qu'an desapareissut, des mots que s'utilizan pus, des lengas que s'i parlan pus, entre autres causas. L'occitan es cada jorn mai una trèva dins aqueste monde qu'es a s'avenir. Les monstres, perdon, es a l'encòp les orrors qu'an sortit de la modernitat capitalista, lo plastic, per exemple, mas tanben lo fach que de s'avisar que i a pas d'èstre sense interaccion. Siam toti de monstres, de fach. Se legissètz les biologistas d'ara, vos diràn que l'ADN uman es tanben compausat d'ADN bacteriologic e que siam compausats au mens 20 dau cent, a de verificar, d'ADN non uman. Donc, siam de monstres, nautres tanben, siam de liquèns, se vos agrada mielhs aquesta version. Siam totei de compausats de simbiòsi d'un fum de causas, vivas o non. Brèu, siam vertadièrament pus dins un monde que lo tèxte de Lafont i a encara fòrça interès, senon per lo costat romantic e istoric dau moviment occitan. E vos disiáu adès qu'aviam besonh d'istòria nòva, una idèia que donc repreniáu de la filosòfa Donna Haraway, e es pas un azard se, de fach, aqueleis avocats d'aquesta idèia d'istòria nòva son toti de femnas. Citarai Donna Haraway, l'antropològa Anna Tsing o l'escrivana Ursula Le Guin, que defuntèt fai ara 5 ans. Les istòrias que n'avèm besonh son pus les istòrias deis eròis de l'Edat Mejana, ni les istòrias de l'amor cortés de l'òme per la femna. Idèia, istòria ben ancorada dins un patriarcat ara despassat. Belèu, poiriam escotar puslèu les istòrias, per començar, aumens, les istòrias mai simplas dau pòble occitan, aquelei que lo moviment a pas sachut escotar, justament. Les istòrias dei patesans, les istòrias mai umblas, d'aquelei que vivián autrament e que nos ensenhan belèu de causas per l'avenir. S'agís pas de tombar dins la memòria o dins lo terraire, eh? Absoludament pas. Mai escotar, belèu, puslèu que parlar. Dins les annadas 70, se disiá: «Òme d'òc, as drech a la paraula, parla.» Ara seriá belèu puslèu: «Femna e òme d'òc, calatz-vos, escotatz.» E s'escotatz, ausiretz un molon d'istòrias, puslèu qu'una istòria mitificada. L'istòria, per exemple, n'ai quauquis una, que l'istòria de Dòna Robèrt que rescontrèri en 2007 en Aurenja, qu'aviá ad aqueu moment 87 ans. Neissuda a Niça, èra arribada en Aurenja a l'atge de 10 ans per trabalhar dins una granja. Aviá aprés lo provençau d'eilà, que sa lenga mairala èra lo niçard, de fach, e tot lo monde se trufava d'ela, perque justament parlava niçard. N'ei pas per longtemps, t'inquiètes pas. L'istòria de Fernand, l'òme que vos disiá qu'aviá 98 ans fa 3 ans, en Droma, e que me disiá que la lenga se n'èra anada amb li bèstias dins les annadas 60. Disiá tanben, disiá que, per exemple, lo chivau parlava pas francés. Quand lo chivau es mòrt e que l'a remplaçat per lo tractor, ben, finalament, i aviá pus l'utilitat de la lenga. O Michel, que a 67 ans, dins Droma tanben, me contava coma, me contava l'istòria de coma parlava una lenga completament barrejada de provençau, mai tanben l'italian dei valadas, perque aviá trabalhat amb de monde que venián de valada l'estiu per trabalhar, e aviá mesclat son provençau, lo pauc de provençau qu'aviá aquesit, amb aquesta lenga, vaquí. Donc, una mescladissa que, per lo moviment occitan, probablament gaire de valor, o aviá probablament gaire de valor. Son que tres pichons exemples, mai son d'istòrias de la vida deis occitans amb sa lenga, des istòrias de barrejament, des istòrias de moviment, e mai que mai d'istòrias que an belèu quauquarren de nos aprene, coma ara terrèstres de l'Antropocèn en busca d'istòrias per comprene çò que nos arriba. Çò que nos dison es que la practica de l'occitan èra ligada a un monde qu'a ara completament, o quasi completament desapareissut. Lo monde, en gròs, de la guèrra, d'avant la guèrra de 14, finalament. E a contunhat la lenga, mai avèm perdut aqueu monde e amb aquò avèm perdut la pertinéncia d'aquela lenga. Lo temps que lei bèstias parlavan, coma disiá un autre poèta nòstre que m'agrada tant, Marcèla Delpastre. E lo nòstre monde es tanben a desaparéisser. Siam pus dins lo sègle de Mistral, nimai dins aqueu de Lafont. Ven a nautre de faire que l'occitan sigue pertinent dins aqueu monde que ven, segon de modalitats que son ara completament a inventar. Vòs que m'arrèsti aquí? Senon, pòdi contunhar encara un desenat de minutas, mai avèm, pòdi belèu clavar, se vòs. Pensi que i a de monde qu'an de questions a te pausar e que la discutida es passionanta. Que fau partir a 5 oras, es aquò? Ò, es aquò. Ok, donc, bon. Clavarai aquí. Bon, anavi parlar de la depolitizacion dau territòri e amb aqueste nom d'Occitània, e justament çò que vau resumir, çò que voliáu dire es que i aviá, çò qu'aviam observat èra una depolitizacion complèta de generacions mai joinas amb qui avèm parlat, i a d'excepcions, evidentament. Mai que çò que voliáu dire es qu'es pas perque l'Estat s'es apoderat aqueu nom per crear una region d'institucion estatala qu'es vengut despolitizat, es puslèu perque lo nom es vengut depolitizat que es vengut liure per d'autres utilizacions e qu'avèm laissat finalament çò qu'èra la mai granda victòria de l'occitanisme, la creacion d'una entitat, finalament nos a escapat e per la flaquesa dau moviment occitan a fach que aqueu mot a ara una vida pròpra que manten e que contunha la depolitizacion. Vaquí donc onte ne siam e clavarai amb aquò. Avèm un territòri que nos cau repensar amé d'aisinas per lo sègle 21en, un nom ara coneissut e democratizat, Occitània, que corresponde pus a çò qu'avián en tèsta aquelei que lo reviscolaron, e una manca de politizacion, de depolitizacion complèta, qu'es la consequéncia de chausidas que faguèron dins leis annadas 70 e 80, o d'unei, en tot cas. Mai a l'encòp, tot es a inventar mai. Sierve de ren de se lanhar, ni sus l'istòria, ni sus sei consequéncias, lei consequéncias que vivèm ara, ni sus lo fach que lei locutors naturaus de la lenga passèron au francés, ni sus lo fach, finalament, que avèm perdut la mestresa dau nom d'Occitània. La tradicion intellectuala occitana, me sembla, es encara viva, e demòri convençut que nos bota dins una posicion privilegiada per pensar lo terrèstre, lo liame entre umans e tanben entre umans e non umans. amé aqueu chivau que sabiá pas lo francés. Lo chivau parlava pas francés, belèu que deman Garona serà una entitat reconeissuda per de tribunaus e que Garona parlarà en occitan. S'agís donc de repolitizar l'occitanisme, donc ren de mens, ren de mai. Gramací e perdon se siáu estat un pauc long.